Tơl pơpă si mơ̆ ih anai, hlăk. Đa yang hrơi anai hlăk ưm u mơ̆ yang hrơi. Kă ƀuh anai. Kuai brơi yang hrơi lăng. Anai mơ̆ ưm guah anai ngă. Ƀing ăm ñăm ngă ƀơ̆ng huă sang anŏ mơka. Anai, ană. Đệ tử ñu anai tương lai. Pô lăng arăng ăm ñăm anai. Arăng ƀơ̆ng dŏ. Anai, anai, rĭm. Rĭm arăng ngă ƀơ̆ng huă, ƀu kơƀah ƀơi ta ñăm anai, ñăm čŏt anai. Anai, anai, phuč anai. Cá si ih phuč. Kơ lĕ, ƀuh, djơ̆ sưng kâo, djơ̆ phŏng kâo lĕ. Ƀuh, cameraman. Ih, čang mơ̆ kŏng ƀĕ. Ñăm anai. Ƀuh anai mơ̆ng green anai ƀĕ anai. Green lah, green. Anai, ti troh mơ̆ anai. Ngă ƀơ̆ng huă prŏng anai. Anai, ană ñu anai. Ñăm, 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 mơ̆ pran. Anai, anai năng tơr jat ană ba čô anai. Anai, kŏ čar Mi anai. Anai, năng mơ̆ mrŭ anai. Num anai pơ anai, hrơi jru anai. Anai ba čô ƀĕ ană, ba čô ƀĕ ba čô anai. Lă anai, anai. Mơi kâo kơnap dih či nao čuă mơ̆ lĕ tăm thâo ƀuh sang ñu. Anai, anai, thâo tah anăn ñu anai. Bromone Việt Nam hă. Thâo mơ̆ lĕ thơ̆ ñu. Anai kơnh ƀĕ lĕ kơčah rai ôh. Anai. Num yơh. Ưm guah ƀing ayŏng adơi djru ăm ñăm či ngă ƀơ̆ng huă. Anai, sang phrâo, sang ană mơka, tơmpoi thâo ƀuh tah. Anai sang. Sang anai anai, 200 ngàn. Anai, ƀing anai, ƀing bơnai kơ pơkra bánh mì mơ̆n. Hlơi ta pô khua ñu ƀu thâo. Tih tơ kơ pô khua. Bánh mì. Anai, anai, anai pơkra bánh tơi anai. Bánh tơi, bánh bưởi. Thợ, thợ bánh tơi, bánh bưởi anai. How you fixing it? Ƀuh. Tơ anai kơ, tơ anai kơ pô ñu kơ lĕ thâo ƀuh. You're filming? You're filming? Are you filming? Anai kơ pô ñu. Are you? Anai, anai, anai. Anai. Grê kơnh met ƀing ơi khua họp yơh anai. Ƀang črê ană mơnơ̆ng ƀơ̆ng sah anai. Jadi ya. Kơ thŏng ia ngač kơ pă. Thŏng ia ngač. Ơ, dŏ, tơning. Anai kơ anai dơ̆ng anai, pơkra bánh hơi anai. Bánh hơi đah. Bánh hơi, ăn bánh mì. Mình ngă bánh hơi anai, ăn bánh mì anai. Ƀing mă bruă anai. Arăng hrơi gir ñă anai. Arăng rut ƀăng. Ƀing čin. Hrơi juh. Hrơi juh. Răk hrơi hiam klă ngă ƀơ̆ng huă sang angin. Bắt đầu tập tiếp theo, ƀing arăng pơkra sang. Pơkra sang kơnh ngă ƀơ̆ng huă. Tơlơi ñu kơ anai kâo kơnơ̆ng tơlơi, anai hmâo laih, tơlơi sang anŏ kơmơi, tơlơi lăng. Ƀing ta kơnang kơ Ơi Adai hmâo laih, kâo lăng pơhiăp. Ƀing ta či kơnang sĭt kơ Ơi Adai hmâo, nao Ơi Adai či pơblang yun kơ ta. Yua ƀing ta anai, hmâo kơ lĕ, či wơ̆t či. Lĕ dơ̆ng sang anŭn ta tŭ čar Mi anŭn. Tăn lĕ sang. Kơnang kơ Ơi Adai yơh. Ơi Adai tŏ klŏn yun. Ƀing ta ƀuh, ta phê kơ arăng lah. Ta jing sang anai sang Mi mơ̆n, tơma ta anŭn jing Mi, Mi jao kơ ta lĕ, sang ta yơh. Anŭn. Tloh, tloh, yua kơ ta, kơnang kơ Ơi Adai yơh, jing yua klŏn yun ta, jing kơ Ơi Adai, tloh klŏn yun, jing Ơi Adai kơnang sĭt. Tloh, tloh jing kơmơi, kơ sang anŏ kơmơi, kơ anŏ biă. Lĕ dơ̆ng kâo, kâo yŏng dơi, kơ pioh mơ̆ng tơlơi kơmơi, sang anŏ kơmơi, kơ kơjăp mơ̆ng tơlơi đaŏ, kơ tơlơi kơ Khua Yang Yêsu sa rơdêh, mơ̆ng tơlơi tơnap tap. Mơ̆ng anŭn kơ, anŭn kơ, không biết, người ta. Ok. Ñu ta hmư̆ laih. Sang ñu, mơta ñu ta laih. Kơ mơta ta ngă. Laĭ dah kơ anŭn, laĭ ƀơ̆ng huă sang anai, thâo ƀing gơ̆ mơ̆, kơ ană ñăm ƀing gơ̆ mơ̆, thâo kơ anai prŏng tơngui anai, kơ thâo kơ. Mơ̆ kơ ôh. Mơ̆ iâu ƀing ta, thâo anai, huă thâo tôm. Sang anai sang anai, dah mă ñu laĭ mơ̆. Plŏk, plŏk, tŭ kơ tŭ yơh. Tơl anai tŭ. Ta ruă tuam hĭ, mơ̆ ruă mă anŭn. Anai kơ mă tơlơi sang kơ, mă anai. yơh. Yơh kâo ƀing ta jing Gia Lai brơi kiăng kơ mơi ta kơčăp, kiăng kơ mơi gir ta mơ̆ng rin blan. Rin thun kiăng kơ mơi hmâo dŏ kơčăp mơ̆ng sang anai tơ plăk. Yơh kâo ƀing ta dŏ glaĭ. Kâo sai tôm, ƀơ̆ng añăm tôm, mơi hmâo nŏ gĕt ôh. Kâo bơni kơ ƀing ih tañ bĕ. Ñu kâo bơni Ơi Adai, bơni ƀing ta, ƀing ta, anŭn yơh, hmâo tơlơi gĕt kâo thâo laĭ tơ̆. Đang kơ anai hă? Yua, mai kâo rai, kâo brơi kơ ong. Lah, lah. Anŭn jing gah mĕ rong ñu, ñu brơi bơni kơ jing tui mai, anai jing kâo pơala brơi kơ Maka. Maka lĕ jing ñu ung rong, ung huă. Anai jing kơ gơ̆ tha kơ ñu sa boh sang. Ñu ƀu lui raih lĕ mơ̆n, yua kơ tơlơi phiăn ta, mă tơdah ta dŏ ƀôn lan ta pô, mă tơdah ta dŏ pơ čar tuai anai. Jing ta ƀu hmâo lui ôh tơlơi phiăn. Jing dăm dơi, kơi dăm, ñu wĭt pŏk anai rai. Ñu dŏ sang, ngă ƀơ̆ng huă ñu dŏ sang. Samơ̆ ñu ƀu hmâo mơnơ̆ng tŭt ôh. Pơala, samơ̆ anŭn, gah ta dŏ pơ ƀôn anai, ñu dơi tơlơi wơ̆t, tha ta đăp lu. Samơ̆ ñu anai ñu đăp lĕ, jing ta lĕ mă pơala, jing ta blah kal sŏng, mă ta blah ao. Yua anŭn lĕ, ta lin hĭ, mă sa boh hră, jing ƀu hmâo thâo hră, mă hră đôč hă, mă tơdah lĕ, ƀơi lăm ñu hmâo kơčŭt hă. Tui anŭn lĕ jing hlâo lĕ jing dăm dơi tha ñu lĕ jing wa ñu ơi Lut, jing mă pah. Maka lu ya. Jing kâo tui dơ̆ng jing dăm dơi, ta tiŏ tui mơ̆ng glông ñu trŭn pơgŭ anŭn. Anai anŭn ñu mơ̆ng ong. Anai gơ̆t mơnơ̆ng anai kâo ƀu thâo ôh, kâo. Anai, kơ anŭn ka, anai ngui pih, anai ngui pih. Lơi lơi ñu ană ƀă čô. Jing kơ tŏ tui tal klâo tui anai, dăm dơi tal klâo. Mơ̆ng ñu mă hmlah. Mơ̆ng hiăp leh. Anai ñu lu ya. Hai. Tal pă lĕ, prŏng jing đet, đet jing prŏng. Čơrŭ kơ mơ̆ng tơlơi đaŏ lĕ. Ƀu kơ Yang Yêsu lĕ, pô prŏng jing pô đet hloh, ƀơi yơh. Pô đet jing pô prŏng hloh. Tui anŭn, anai, kơ anŭn tuč lĕ jing Ama Dini. Hă, anai ta. Yơh, hmâo mơnơ̆ng kơt ah, pap kơ. Ê, kă ƀu pŏk pih ƀơi anai. You want egg roll here? Anai arăng mă bruă anai. Hello. Ơi. Quay ƀiă hă. Anai bánh mì. Trắng sữa anai. Ñăm pơčah. Arăng kă ƀu pŏk. Hă? Quay gram. Quay gram. Anai ñăm anai. Ñăm koi kơđeh. Anai, ană mơ̆ng arăng ƀơ̆ng huă anai. Đây này. Ơi, ƀơ̆ng kiăng video ƀơ̆ng mơnơ̆ng mơ̆n. Rep anai. Con hả? Không biết. Pơdlông đôč lĕ, đuaĭ anai rai pơdlông đôč lĕ. Ñu hmâo ñăm mơ̆ng ñu lĕ. Đi cái ghế ngồi. Cái ghế rồi. Không còn. Sang à? Đây đó. Mă bruă anai hă? Brơi anai mă bruă anai mơ̆ hă? Ih hăt bruă anai mơ̆ ih hă? Tơmŭ mơ̆ ră. Hăt bruă. Anai. Luk. Kơt bruă kiăng. Hăt anai. Luk anai, hăt anai. Hăt bruă. Indo. Anai sang anai dah, anai dah. Čơmian, čơmian ƀơ̆ng yơh lah. Anai ngŏng ah. Lĕ ñu anai hrĕ pơmŏng mơ̆ng dŏ mơi mă. Mơi mă. Mơi. Kiăng krăn ƀôn săm lah. Anai, mơ̆ng anai tih ƀĕ. Anai troh, anai troh hă. Ƀơ̆ng anai ƀơ̆ng lu hă. Pơ anai lĕ ñăm lŭk tih, pơ anai tih. Ñăm lŭk đa. Wơ̆ ƀơ̆ng anai Chinese hin đa. Anai tơhan anai nè. Congratulations. Anai ƀu ƀơ̆ng anai đa. Tơgŭt iăm tah. Arăng brơi lĕ mơnơ̆ng, arăng iâu mai pio pio đa. Wow. Rŏ hĕ nă. Hă? Ñu anai nă tŭ mŭk Peru. Ƀuh, ană arăng anai lah. Kơ ană Yuan mơ̆n anai. Đan ană arăng. Đan ană kâo anai ană arăng. Anai, mă ngăn wĭt yơh ƀă lah. Juăt kơ. Anai, sang anŏ ñu anai. Ƀuh, ƀuh hai nă. Anai, brot troh, brot troh čar Mi troh anai ƀu bưp lah. Anai. Anai kơ ană ah. Sa, sa mơ̆? Sa mơ̆, sa hĕ troh anai. Pô năng ƀơi hrơi anai. Năm ha, ñu kơ. Năm bruă năm mai. Lơ, đang mơi anai, kŏ sai, ƀơ̆ng kơntrŏng. Tŭ čar Mi anai. Čar kuai ta ƀĭt anai. Đang ƀơ̆ng ah? Hŏ ƀuh. Kă anai ƀơi lah, hơi lah. Tui yŏng mai tui taih, đa kiăm kơ ƀơ̆ng lâo yơh. Kơ čian. Anai, ƀơ̆ng ah? Răp ƀơ̆ng kơđeh anai, năm ƀơ̆ng tơ. Pơ lĕ phung anai čăm anai, pơ lĕ, ñu rai. Ta video kơ tih anai nă. Anai đŭm, nŭm pih yơh ƀing hă ƀôn săm tơ yŏng năng wia hrơi. Pơkŏp hrơi anai. Rit apa tih? Not me, not me. But in another way, but not me. No, you put between the leg, yeah. Ah, okay. Mơ̆ kơ mơi mơ̆ng glĕ pơ anai lah. Arăng pơmơ̆ng nŏng tih lơi kơ ih. Lĕ kuai ih pô, arăng kuai lĕ ih. Nŏ anai ñu pơit rơgah anai. Arăng nŏ pơit rơgah tih yơh, kâo pô nŏ laĭ brơi. Arăng pơit kơ arăng pô. Ngă, pô kuai lui thâo mơ̆ ƀĕ, anai sa djơ̆. Mơi anai tŭ kơ anai anŭn kơ phă biă. Lơi, lơi, tơlơi mơ̆ phim, lơi, lơi huĭ mă. Hơi, arăng quay phim, ih năm quay, ôh, hŏng yơh. Yua kơ kâo thâo lăng, yua kơ thâo lăng. Kâo tĕ anai biă, trơm ruah lĕ, tŭ biă sat trơm. Ih, lăm kiêu lăm kơ nă, lăm trơm biă. Ih, ih, pet lăng ih. Lưng troh ƀă anai anai. Dah lĕ thâo, kan dah lĕ anai lŏ. Troh, gơ̆ sơbrô anai kleo ha, wĕt năng nao. Ta pet bơlak dah na. Hăng mơ̆ng kơ nao, mơ̆ng kơ pet. Hăng kơ thâo lŏn dah pơthâo mơ̆ng. Čang lĕ kơ thâo mơ̆. Lah, čang lĕ kơ thâo mơ̆ lah, anai tĕk anŭn. Tui video tơpui. Tui yang nŏng wia laih phrâo laih ƀơ̆ng. Anai pơdai arăng ten. Mơ̆ gơ̆ anai, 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 anai. Mơak anai, anai, anai. Arăng lĕ, arăng ten lĕ anai gơ̆ trơi lĕ anai, arăng ten anai. Arăng ten. Čuah, ôh. Anai trơi lĕ đah. Kă, hlăk. Ñăm čang kơ hră ƀĕ. Kơ ñu trơn kơ ñu. Pơdơ̆ng. Lu ƀĕ.